КӀалъалеб буго МахӀачхъала. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял радиоялъухъ гӀенеккулел. Жакъа ккола рузман къо, 7-абилеб октябрь. ГӀинтӀаме цӀиял харбазухъ. МугӀрузул форумалъул хӀасилазул бицана Дагъистан Республикаялъул экономикаялъулгун территориалияб цебетӀеялъул министерствоялда. Форумалда цере лъурал масъалабазул ва гьел тӀуразарулаго ккарал хӀасилазул жеги рагӀа-ракьанде щун хал гьабун гьечӀин абуна цереккунисел хӀасилал гьариялда бан тӀобитӀараб данделъиялда Дагъистан Республикаялъул хӀукуматалъул председателясул заместитель, экономикаялъулгун территориалияб цебетӀеялъул министр Раюдин Юсуповас. МугӀрузул ракьазул цебетӀеялде республикаялъул бюджеталдаса исана биччан букӀараб гӀарцул бицунаго, министрас абуна, мугӀрузулилан Дагъистаналъул 30 муниципалияб район рикӀкӀунилан. Исана гӀемерал проектал гӀумруялде рахъинаруна мугӀрузул ракьазда. Гьезул гӀемерисел рукӀана нухал гьариялъул. ГӀезегӀан гӀарац кьуна регионалда росдал магӀишат цебетӀезабиялъе ва кванил нигӀматал гӀезариялъе. ГӀарац кьолеб мехалда хӀисабалде босана республикаялъул предпринимательлъиялъулгун инвестициялъул агентствоялъул пикруги, ян бицана Раюдин Юсуповас. МугӀрузул ракьазул социалиябгун экономикияб цебетӀеялъе пачалихъияб программаги хӀадурун, гьелда рекъон кколеб нормативиябгун правоялъул документация бугеб субъект ккола Дагъистан. Гьеб рахъалъ нилъер республика буго церехъабазда гьоркьоб. Программа гӀумруялде бахъинабиялъул министрас мухӀканал хӀужабиги мисалалъе рачун бицана. Программалда рекъон исана харж гьабизе кколаан 65 миллион гъурущ. Аслияб къагӀидалда гьеб гӀарац битӀана мугӀрузда кванил нигӀматал гӀезарулел предпринимателазе кумекалъе. Гьелда бан министерствоялъ конкурс лъазабун букӀана ва гьелъул бицунел документал районаздегун шагьаразде ритӀана ва министерствоялъул сайталдаги лъун руго. Гьеб гӀарцудаса 25 миллион гъурущ биччазе буго лизингалдалъун гӀисинаб техника босиялъе, хутӀараб кьезе буго росдал магӀишаталъул нигӀматал хӀалтӀизариялде, ян бицана министрас. Гьес ракӀалде щвезабуна 27-абилеб, 29-абилеб июлалда Дагъистаналда тӀобитӀараб мугӀрузул форум ва Хунзахъ, Ахъды ва ЛъаратӀ районазул бутӀрузе баркала кьуна. Дагъистан Республикаялъул мугӀрузул энциклопедия хӀадурулеб бугинги абуна гьес ва 11-абилеб декабралде гьеб иш рагӀалде бахъинабизе ракӀалда бугин лъазабуна. МугӀрузул форумалъул хӀасилазул гӀатӀидго бицана Дагъистан Республикаялъул экономикаялъулгун территориалияб цебетӀеялъул министрасул заместитель Мажидов Муслимица. 1000-гӀанасев чи гьелда гӀахьаллъанин абуна гьес. 400 гьобол, гьезда гьоркьосан 145 ккола Россиялъул субъектазаса ва къватӀисел улкабазаса, гӀахьаллъана 50 чи ва цо вукӀана къватӀисел улкабазаса, Гарвардский университеталъул географиялъул доктор, мугӀрузул ракьазул рахъалъ профессор Пьер Торрес. Форумалъул кӀвар цӀикӀкӀинабуна гьелда Россиялъул Федерациялъул Северияб Кавказалъул ишазул министр Лев Кузнецов гӀахьаллъулев вукӀиналъги. Дагъистан Республикаялъ ва Русское географическое общество тӀолго Россиялъул жамгӀияб гӀуцӀиялъ цадахъал ишал гьариялъул къотӀи-къаял гьаруна форумалда. МугӀрузул ракьазул политикаялда бан законал хӀадуризе кколин абураб пикруялъул рахъги ккуна форумалъул гӀахьалчагӀаз. Гьезие рокьана Россиялъул Федерациялъул мугӀрузул ракьазул хӀакъалъулъ федералияб законалъул ва Россиялъул мугӀрузул хартиялъул проектал. Гьезул бицана данделъабазда. Россиялъул Федерациялъул экономикаялъулгун территориалияб цебетӀеялъул министерствоялъул нухмалъиялда гъоркь 2017-абилеб соналда тӀобитӀизе буго гьединабго форум, ан бицана Мажидов Муслимица. Гьес абуна, мугӀрузул лъагӀел тӀобитӀиялда бан республикаялда гӀуцӀизе кколаанин 48 батӀияб тадбир. Гьаб сагӀаталде тӀобитӀана 35 ва планалда букӀараб жеги 13 гьаб соналъул ункъабилеб кварталалда гӀумруялде бахъинабизе бихьизабун буго. МахӀачхъалаялда рагьана цӀи гьабун къачӀараб музей. Гьеб рагьиялъул тадбиралда кӀалъалаго гьадин абуна республикаялъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповас. Нужеда лъала ахирал соназда республикаялда кколел ругел хисабасиял. Хасго цӀилъун бачӀана миллияб маданият. Киналго районазда ва шагьаразда рагьана Россиялъул халкъазул культураялъул централ. КӀвар кьолеб буго музеяздеги. Гьале жакъаги рагьулеб буго цӀи гьабун къачӀараб музей. Жидеда цебе лъураб масъала тӀубазабун бажарана культураялъул министр Зарема Бутаевалъухъа, Дагъистаналъул хӀукуматалъул председателясул тӀоцевесев заместитель Анатолий Карибовасухъа, республикаялъул бетӀерасул ва хӀукуматалъул администрациялъул нухмалъулесул заместитель Камил Ясуловасухъа. Музеялде рачӀине ккола гӀолилалги, чӀахӀиялги, цӀалдохъабиги. ХӀадур гьабизе ккола музеялъул хасаб программаги. Гьединго музеялда рагьизе буго Дагъистаналъул реццалъул залги. Гьелдаго цадахъ кӀвар кьезе буго гӀурус культураялдеги. Баркиялъул кӀалъаял гьаруна культураялъул министр Зарема Бутаевалъ, РАН-алъул ДНЦ-ялъул президиумалъул председателясул ишал тӀуралев МуртазагӀали ХӀажиевас. Гьез баркала кьуна Дагъистаналъул культураялъул ва тарихалъул матӀуллъун кколеб музей къачӀазе ва рагьизе квербакъаралъухъ. Жакъа музеялда буго 170 000-ялдасаги цӀикӀкӀун экспонат. Гьелъул буго республикаялъул шагьаразда ва росабалъ 38 филиалги. Гъуниб районалда тӀобитӀана райсобраниялъул депутатазул анлъабилеб сессия. Гьелда гӀахьаллъана рехсараб районалъул бетӀер Пахрудин МухӀамадов, 27 бакӀалъул депутат, Халкъияб собраниялде цӀивищарав депутат МухӀамад КӀудиямухӀамадов. Сессия нухда бачана депутатазул собраниялъул председатель ХӀасан ГӀабдуллаевас. Хьаргаби районалда тӀобитӀана ришватчилъиялда данде къеркьеялъул комитеталъул данделъи. Гьелда гӀахьаллъарав рехсараб районалъул пресс-хъулухъалъул нухмалъулев АхӀмад Сулеймановас гьадин бицана. Дагъистаналъул бетӀер ГӀабдулатӀипов Рамазан ХӀажимурадовичас кутакалда цӀикӀкӀараб кӀвар кьолеб суал буго коррупциялде данде рагъ бай. Гьелъ лъикӀал хӀасилалги кьолел руго. Гьеб нилъеда киназдаго бихьулебги буго. Абизе бегьула коррупционерал абурал чагӀазул кьучӀго бакъазабунилан. Амма гьелда хурхун гьабизе цебе чӀараб хӀалтӀи жеги гӀемераб буго. Щиб жоха кколеб коррупция магӀарул мацӀалда? Гьелъул магӀна ккола хъулухъ-ишалда ругел чагӀи, хасго хӀакимзаби ричун роси. КигӀанго рекъечӀеб рагӀи гьеб бугониги, камулел гьечӀоха цо-цо яхӀ гьечӀел гьелда гьоркье кколелги. Хьаргаби районалдаги гьабулеб буго коррупция гьукъиялде данде хасаб хӀалтӀи. Райадминистрациялъул бетӀерасда цебе гӀуцӀун буго гьелде данде хӀалтӀи гьабулеб совет, гьелда гьоркьорги батӀи-батӀиял гӀадамал, общественный организациязул нухмалъулелги руго. Гьединго гӀуцӀун буго хасаб комиссияги. 5 октябралда букӀана гьеб советалъул данделъи районалъул прокурор МухӀаммадов Расул ва цогидалги пачалихъиял идарабазул нухмалъулелги гӀахьаллъун. Гьениб райадминистрациялъул юрист Шахбанов МухӀаммад-ХӀажица кӀвар кьун бицана, коррупциялде данде хӀалтӀи гьабиялда хурхун райадминистрациялъ ва районалъул депутатазул собранияз рукӀизе кколел хӀукмаби гьариялъул бугеб хӀалалъул. Бихьизабуна жакъа къоялде рукӀизе кколел аслиял хӀукмаби хӀадурлъун ругилан. Хасго живго гьев МухӀаммад-ХӀажи райадминистрациялъул юристлъун хӀалтӀизе лъугьараб дагьабго заманалда жаниб хӀадур гьабун буго 20-ниги батӀи-батӀияб хӀукму. Гьел тӀураялда хадуб хъаравуллъиги чӀезабун буго. Гьединго советалъул данделъиялда бицана бакӀалъулаб нухмалъиялъул батӀи-батӀиял хъулухъалда ругез, гьезул хъизамаз, саназде рахинчӀел гӀисинал лъималаз законалда рекъон араб соналда щвараб гӀарцул къадаралъул, гьел жалго бетӀергьанлъиялда бугеб мал-мулкалъул ва транспорталъул баянал кьей кин арабали. Кинабниги араб соналъул кьун буго 79 батӀи-батӀияв хӀалтӀухъанас баян. Гьениб 38 буго жалго хӀалтӀухъаби батӀи-батӀияб категориялъул ва 15 организациялъул нухмалъулев. ХутӀарал документал кьун руго районалъул депутатаз. Баянал кьуна киназго бихьизабураб болжалалда, март моцӀалъул ахиралде хал гьабидал, гьел киналго баянал битӀун чӀезарун руго, гьениб ругел тӀалабазда данде кколеб хӀалалда бихьизабун буго кинабниги щвараб гӀарцул къадар, бугеб ракьул минабазул, жидехъ бугеб транспорталъул къадарги. Гьенив данделъиялда кӀалъарав районалъул прокурор МухӀаммадов Расулица тӀадчӀей гьабуна законалъул тӀалабазда рекъон кьезе тӀадал хӀалтӀухъабаз гьел баянал кьеялъул бугеб кӀваралда, районалда коррупциялде данде гьабулеб бугеб хӀалтӀуда. Бихьизабуна коррупциялде гьоркьоре кколел законал хвезариялда хурхун щугониги уголовное дело гьабун бугилан районалда. Культурияб гӀумруялдасан. Дагъистаналъул искусствоялъул мустахӀикъав хӀаракатчи, Россиялъул композиторазул союзалъул член Хизри Батыргишиевасул творческияб вечер тӀобитӀана Буйнакскалда. Хизри Батыргишиев ккола 100-ялдасаги цӀикӀкӀун бакъан ва кечӀ ургъарав композитор. Гьезда гьоркьоб бищунго машгьураблъун ккола «Умул» абураб Дагъистаналъул халкъияв поэт МухӀаммад Атабаевасгун цадахъ КӀудияб ВатӀанияб рагъул хӀакъалъулъ хъвараб кечӀ. Машгьурав композитор гӀезегӀан заманалда хӀалтӀана Буйнакскалъул музыкалияб школалда ва гьес 1971-абилеб соналда кьучӀ лъуна «Ассалам гӀалайкум» абураб Буйнакскалъул вокалиябгун инструменталияб ансамблялъе. ГӀурус театралда Дагъистан Республикаялъул маданияталъул рахъалдасан хӀукуматалъул премиялъул лауреатазе шапакъатал кьуна. «Душа Дагестана» ккола халкъияб творчествоялъул ва маданияталъул рахъалъ бищунго тӀадегӀанаб республикаялъулаб премия. Гьеб тӀобитӀизе байбихьана 2012-абилеб соналдаса нахъе улкаялъулго культураялъул хӀалтӀухъабазда гьоркьоса бищунго лъикӀал тӀаса рищулеб «Душа России» пачалихъияб премия кьеялда рекъон. ТӀолго Россиялъулаб премия щвана Дагъистаналдаса ункъоясе. Гьезда гьоркьов вуго Лаваш районалъул культураялъул управлениялъул начальник Халид Муталимовги. Жакъа Россиялъул халкъазул маданият цӀуниялде цӀикӀкӀараб кӀвар кьолеб буго республикаялъул нухмалъиялъ. Республикаялда рагьун ва рагьулел руго Россиялъул халкъазул культураялъул централ. Гьезул кумекалдалъун цӀунулеб буго халкъияб маданият, фольклор. Гьел центраздаги рагьун руго халкъиял художествиял промыслал малъулел, миллияб партал букъулел бакӀал. Гьелъул хӀалтӀулъ цӀалдохъаби ва студентал гӀахьаллъула. Гьелдалъун гьанжесеб гӀелалда жидерго халкъалъул рухӀияб бечелъи лъалеб буго, ян бицана Дагъистан Республикаялъул культураялъул министр Зарема Бутаевалъ. «Душа Дагестана» премиялъе мустахӀикълъаразда гьоркьор руго Хунзахъ районалъул централияб культураялъул рукъалъул директор Хатимат ТӀалхӀатова, халкъиял музыкалиял алатал номинациялда бергьарал Гъуниб районалдаса ХӀайбулла Асиялов ва Лаваша районалдаса АхӀмад ХӀапизов, халкъияв устар номинациялда бергьарав МухӀаммадгӀали МухӀаммадгӀалиев. «Душа Дагестана» премия щваразда гьоркьов «Бищун гьитӀинав кочӀохъан» абураб номинациялда Дербенталдаса 13 сон барав Азамат Ирзаев бергьана. Каспийск шагьаралъул Россиялъул халкъазул маданияталъул централда тӀобитӀана «Дир Дагъистан» кечӀ пасихӀго цӀалиялъул рахъалъ республикаялъул конкурс. Дагъистаналъул шагьаразаса ва районазаса гӀолилаз ВатӀаналде ва гьелъул хвел гьечӀел бахӀарзазде гьарурал кучӀдул рикӀкӀана. Дагъистан Республикаялъул культураялъул министерствоялъул, Каспийск шагьаралъул культураялъул ва гӀолилазул политикаялъул управлениябазул рахъалдасан конкурсалда бергьаразе дипломалгун шапакъатал кьуна. КечӀ-махщалида рикӀкӀаралъухъ Хасавюрт районалдаса Руслан ХӀажимухӀамаевасе, ВатӀан бокьиялъухъ МахӀачхъалаялъул анкьабилеб школалъул цӀалдохъан Бурлият Ибабовалъе, артистасулаб махщелгун кечӀ рикӀкӀаралъухъ Каспийск шагьаралдаса Карина Майрамовалъе ва бищунго гьитӀинай кечӀ рикӀкӀуней Избербашалдаса Карина Султанбеговалъе щвана дипломал ва шапакъатал. Дагъистаналъул БетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповас Рамзан Къадыровасда баркана Чачан Республикаялъул бетӀерлъун вищи ва гӀахьаллъана инаугурациялда. Гьединго Рамзан Къадыровасда Чачан Республикаялъул бетӀерлъун вищи баркана Россиялъул Федерациялъул Президентасул Севераб Кавказалъул федералияб округалда вугев вакил Олег Беленцовас ва хӀукуматалъул председателясул заместитель Александр Хлопониница. Гьебго къоялъ кӀодо гьабуна Грозный шагьар гӀуцӀаралдаса 198 сон тӀубайги. Дагъистаналъул лъай кьеялъул ва гӀелмуялъул министерствоялъ учителясул къо кӀодо гьабун, 50 хӀалтӀухъан вихьизавуна пачалихъалъул шапакъаталъе. Дагъистаналъул БетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповас кватӀичӀого официалияб къагӀидалда баркизе буго мустахӀикъал хӀалтӀухъабазда гьезул бергьенлъаби ва кьезе руго шапакъатал. Спорталъул гӀумруялдасан. ГӀагараб заманалда Дагъистаналда рагьизе буго фехтованиялъул школа. Гьеб суал борхана Дагъистан Республикаялъул БетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповасул Россиялъул Федерациялъул спорталъул министрасул заместитель Тамилова Маринагун ва рехсараб спорталъул тайпаялъул рахъалъ лъабцӀул Олимпиялъул чемпион Владимир Назлымовгун букӀараб дандчӀваялда. Фехтованиялъул школа рагьизе гӀемераб сурсат къваригӀунаро ва ракӀчӀун лъала Дагъистаналда гьеб рахъалъ гьунар-махщел бугел гӀолилал гӀемер ратулеблъи. Фехтованиялде рачӀунел лъималазе ретӀел дица чӀезабизе буго. Гьединго рагӀи кьола тренерал ралагьизеги, ян абуна Назлымовас Рамазан ГӀабдулатӀиповасдехун вуссун. Гьанибго ракӀалде щвезабила, цӀар рагӀарав спортсмен Владимир Назлымов республикаялде вачӀун вукӀана Дагъистаналъул физическияб культураялъулгун спорталъул министерствоялъ 80 сон тӀубаялъул юбилеялда гӀахьаллъизе. Гьединал рукӀана жакъасел цӀиял харбал. СагӀат 10-далдайин тӀаме Исламалъул каламалъухъ. ЧӀалгӀади-хьвади, хьитал хвей гурони дир пайда гьечӀеб, пашманаб ракӀалъе рекӀел гъей гьечӀеб, гьаб шагьаралъул хъуйгьал гӀанчӀал ясал. Дида чӀалгӀун буго чӀалгӀади-хьвади, хьитал хвей гурони дир пайда гьечӀеб, пашманаб ракӀалъе рекӀел гъей гьечӀеб, гьаб шагьаралъул хъуйгьал гӀанчӀал ясал. Дунни вукӀунан гьитӀинаб гӀужалъ, ракӀ щвараб щинаб жо гьабулевилан, аман гӀумруялъун лъимер гӀадинан, игрушкабиги кьун чанцӀулго ккарав. Аман гӀумруялъун лъимер гӀадинан, игрушкабиги кьун чанцӀулго ккарав. ЛъикӀабин ахикьа пихъ бищулаго, чан кьогӀалги пихъал кванан ратарал, гьуинлъи тӀокӀлъараб цӀибиланги ккун, турараб гьенулцин гьирчӀван батана. ЛъикӀабин ахикьа пихъ бищулаго, чан кьогӀалги пихъал кванан ратарал, гьуинлъи тӀокӀлъараб цӀибиланги ккун, турараб гьенулцин гьирчӀван батана. Вери гӀолохъаби, нужой аманат, балагьун бералгун бецго рукӀунге, нужор агьа-нишазул балъгоял ишал, къимат лъаларезда лъазего тоге. Нужор агьа-нишазул балъгоял ишал, къимат лъаларезда лъазего тоге. Дие бокьилаан гьанже цӀидасан 18 сон балев ватизе, бихьанщинаб жоги ботӀролъгоги тун, гӀумруялъул гьоцӀо цӀуйзе виччазе. Дие бокьилаан гьанже цӀидасан 18 сон балев ватизе, бихьанщинаб жоги ботӀролъгоги тун, гӀумруялъул букӀазе.